Chuuk ngenikemi misineri. Ach kapong ngenikemi meinisin, pwan kinisou chapur ngeni emon me emon mi fiti nouch ei live non ei kunokun. Non Merika ei a fakkun patapat. Iwe ika en mi nonnom non neniom na, ika fakkun mefi patapatan ei fansoun, iwe pwan chiechi ngenikich nonnom me pwan ekkewe ausening ngeni kapasen Kot sipwe tonong non, sipwe pwan share ngeni ese pwan nifinifin chon fiti ach ei live, ika kuna ach ei live. Title-en ach ei, ifa we, Live ikenai, iwe epwe nongonong won give ika fang, iwe ena oruan epwe nongonong won iotek, ena unungatin epwe nongonong won echikifen. Iwe nge usap sinei ika upwe tongeni cover-ini all three ikenai. Iwe, what we will do is we will go through giving first, and then we will continue. Ika, if I feel like nge mi wor fansoun sipwe tonong non nampa ru point me nampa unungat point, iwe we can do that. But for now, iwe sipwe chok fini ena ei chok nampa ew point, which is giving. Iwe nge, before we come into that, kapong ngenikemi meinisin, kinisou chapur ngenikemi chon fifiti ach ei live non ei fansoun. If you can put in the comments ian en mi nonnom ian non ei fansoun, ika en mi nom non Merika, iwe ka pwan erenikich fan ukukun patan neniom na, ika en mi fen pat, ika en mi fen pwichikar. Ika ke nom chon Texas me California, iwe en mi fakkun feiochuni ena feiochun pwichikar, pwan ren chon Hawaii, chon Guam, chon Chuuk, ach kapong ngenikemi meinisin. Put down in the comments section below where you are watching from. Ian en mi nonnom ia non ei fansoun, pwan watiw ian a nom na comments. En mi nonnom me fitikich me ie non ei fansoun. And also, upwe tungor ami meinisin, om mi fiti ach ei live non ei atun, pwan press ena like, ena share button. Epwe tongeni pwan no ngeni ach kana friends me famini, ir mi nonnom non ei fansoun, ar repwe tongeni pwan feiochuni ei feiochun kapasen Kot. Ina pwan ach tingor ngenikemi meinisin. I know that Iowa right now is very, very, very cold. Ua katte kana snow, kich mi kuna non kana live video on Facebook. Chukuchukuta ena snow me ena epek, ua kan tongei kemi kana chon Chuuk, me ika ouse kan ereni, ika oua ereni ena snow, iwe fokkun praise the Lord chok, ita pwan met. Okay, iwe ina, sipwe pwan chiechi fengen non ach kon, ami pwe sa tonong non kapasen Kot. Iwe ika me mwen sipwe pwan add ach kon, again, I would really appreciate ika pwe ami meinisin oupwe pwan share ei broadcast, ika share ei kapasen Kot. Anisiei ne share ei kapasen Kot, me nap share ena video. Kinisou, kinisou. Iwe ika mi pwan sinei kon, iwe pwan fitikich kon. Iwe, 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 ach kapong ngenikemi meinisin. Kinisou chapur ngenikemi chon fifitikich non ei kunokun, upwe pwan tingor sefan, ouse mochen oupwe press ena share button, pun ei kapasen Kot epwe tou ikenai, iwe epwe tongeni pwan efeiochu chommong chon ausening. Ika pun ach ena audio mi wesewesen pungupungoch, iwe upwe tingor, ouse mochen oupwe pwan let us know. If the audio is good, iwe praise the Lord, sia tongeni ach sipwe soposopono. All right, kinisou, kinisou, kinisou chapur ngonuk Ruben ren om pwan esinesin ngenikich ika ach ena audio mi fakkun fatafatoch. Iwe iei sipwe ne tonong non kapasen Kot. Ngang upwe tingor ngenikemi meinisin ika mi wor noumi Paipen, iwe oupwe suki noumi Paipen ngeni puken Matthew, Matthew chapter 6. Ikenai sipwe chiechi fengen won Matthew chapter 6. Iwe nge unungat chok ach kana topic, just three. We have number one, giving. Number two, praying. And number three, fasting. Ika echikifen. Iwe, a men auchea ach sipwe kaeo ekkei mettoch. Pun ika pwe manauen om souneng last year, mi sipwe chok era, if you want to grow non manauen om souneng, if you want your Christian life an epwe pochokun seni last year, pwe iei sia nom non ei minafon ier ren 2024. So if you want your Christian life an epwe pochokun seni what you've been doing non ewe ier a no, iwe ekkei unungat mettoch mi tongeni an epwe wesewesen apochokuna manauen om souneng. Mi tongeni an epwe give you a boost ika pwe en kopwe achocho ngeni om kopwe fori ekkei non om obedience me aucheani kapasen Kot ika an Kot kapas ngenikich. Iwe nupwen sipwe fori ekkei unungat mettoch, iwe ngang mi nuku nge epwe tongeni pwan apochokuna manauen ach souneng. Pwan nampa eu, giving. Ika pwe sipwe give, iwe kopwe era met giving e destroyni non manauach. E destroyni ena manauen greed, ena manauen meicha, ena manauen greedy. Greedy, ika greed, ika meicha ei mettoch mi pwan tipis, pwe Paipen mi aiti ngenikich nge sisap meicha ika sisap greedy, ika sipwe fen give, sipwe fen fori ena angangen fangeno ngeni ir mi osupwang ika ir mi in need. Iwe number one, if you do giving, iwe mi destroyni ena manauen meicha ika greedy non manauom. Number two, ika kopwe fakkun manaueni ei manauen iotek iteitan fansoun meinisin, iwe ena mi tongeni an epwe destroyni ena manauen pride, namanam tekia. Pun Chommong aramas rese weweiti nge nupwen repwe era nge ngang usap mo iotek ikenai, I think I can do it. Ika pwe ra chok neno nesosor, do their thing, nge rese pwan mara churi Kot non iotek. You know what they're saying to God? They're saying, God, I don't need you today. I think I can handle this on my own. That is why when we pray, we destroy pride non manauach, namanam tekia. Nge nupwen sise iotek, usun nge sia namanam tekia non ach ekiek, sia ekieki nge, I can do it on my own. I can do this on my own. Nge Paipen a aiti ngenikich nge without Jesus, we cannot do anything. So, number one, giving, giving destroyed greed. Number two, praying, praying destroyed ena manauen pride, namanam tekia. And number three, echikifen, fasting. Nupwen sipwe echikifen ika fasting, iwe e destroy-ni ena manauen futuk. You know what Paipen a aiti ngenikich fan iten manauen futuk? Ika sipwe apwonueta ewe manauen futuk, nesoponon mano. Nge ika sipwe apwonueta manauen ngun, ren Ngunun Kot mi nonnom non kich, iwe era nesoponon manau. So that's why iwe mi pwan aiti ngenikich non Paipen nge mi wor ekkewe chommong list fan iten tipisin ewe futuk. So we will not get into that right away, pwe sipwe go in order, sipwe go by fasting, okay, sipwe go by giving, number one. Number two, sipwe go by prayer, and number three, sipwe go by echikifen ika fasting. These are the three things ika emon souneng epwe fakkun achocho ne fofori ekkei unungat mettoch. Iwe these are the things mi tongeni destroy. When you give, you are destroying greed in your life. When you pray, you are destroying manauen namanam tekia in your life. And when you are fasting ika echikifen, you are destroying the flesh, which is something that leads to mano. Iwe ina popun ekkei unungat topic sipwe nonnom non ikenai, nge we're going to touch in order according to Matthew chapter 6. Chapter 6 ika Matthew e fosun akkom won giving, mwirin a give number two won prayer, iwe number unungat won echikifen. Iwe, I don't know, I don't know. Hopefully we can go through all three today. Nge if we cannot go through all three today, we can go by number one, which is giving. Nge I don't wanna atapwanapwanano chok, and then we don't, you know, really get all three of these things. Nge a men auchea ach sipwe wesewesen get all three. Nge sisap atapwan ne mweteri nampa ru ika nampa unungat, nge sipwe wesen get all of them. Pun epwe tongeni wesewesen efeiochu manauen ngunuch, sipwe tongeni pochokun seni what we were in non ewe year 2020, 2023 ren last year. Amen. All right. Praise the Lord. Ewe, sukino Paipen ngeni Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, verse 1 to 4. Verse 1 to 4. Iei met a apasa, ika mi wor noum Paipen, follow along and read, nge ika ese wor iwe fokkun fifitikich ausening. Okay. Verse 1, era, oupwe tumunu fichi, pwe ousap fori ami fofforun pung mwen mesen aramas pwe repwe kuna minne oua fori. Pun are oupwe fori ei usun, ousap angei och niwinin seni Sememi mi nom nang. Iei minne are oupwe fang ngeni ekkewe chon woungau och mettoch, ousap esinefetanei minne oua fori usun ekkewe chon nikatuputup ra fori non ar kewe imwen fenikis pwan non ekkewe an, pwe aramas repwe ingeitir. Ennet, upwe urenikemi pwe ra fen wes ne angei niwinir. Verse 3, era, nge nupwen oupwe fang ngeni ekkewe chon woungau, oupwe fori non ei napanap, pwe fen wo nge chiechiemi kewe mi fakkun kan ngenikemi resap sinei usun. Wow, praise the Lord. Iei minne, iei usun ami fang ngeni chon woungau. Ausening och era iei usun ach sipwe fang. Era iei usun minne ami oupwe fang ngeni ekkewe mi woungau, epwe fis ne monomon, mwirin Sememi we mi kuna minne oua fori ne monomon epwe niwini ngenikemi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So you see, the number one, what we need to understand non ekkei scripture, ei angangen fang, ei angangen anisimi osupwang, ei angangen fangeno ngeni osupwang met ir mi need, ei wesewesen ekkuno ngenikich souneng. Ei ekkuno ngenikich souneng Jises Kraist e ngenikich non an kapas. E ngeni ekkewe disciple non ei fansoun sia anneani, nge a pwan torikich non ei fansoun kich chon nonnom ikenai. Iwe, ask yourself this as a Christian, as a believer, as a follower of Jesus Christ. Ifa usun manauen om fangeno? Ifa usun manauen om fang ngeni ekkewe ir mi osupwang? En mi fofori, en mi anisi ekkewe ir mi seneno, aufoufer, en mi fang ngeni ekkewe ir mi ach echik mongo, pwe repwe mongo, en mi fang ngeni ekkewe ir mi in need of pisek, mettochun en mi sinei ir mi in need, en mi kan anisir as a Christian, iwe iei pwan wisach sipwe pwan fori. Pun katon och non fosun Merika, era, when you give, ese era if you want to give. Nge era when you give, wewen nge it's something that we need to do. It's not something that is, ifa ewe, sipwe chok ponono, sisap kon pwan ekieki. Nge era nupwen kopwe fang. Wewen nge eu mettoch sipwe pwan achocho ne fori. Iwe nge a katon och pun era, nupwen sipwe fang nge sisap pwan pwarano, sisap pwan announce-ini, sisap usun ekkan hypocrites. Bible non fosun Merika era, do not be like the hypocrites who do it in the synagogues and in the streets, calling attention to their acts of charity. Wewen nge re pwarano, nupwen kopwe fang ngeni ekkan mi osupwang, you don't need to announce it. You don't need to, ewe sinema, fori iwe ka aporausa. Nge kopwe fang ren om fang ren ennetin netipom, ren om tongei Kot, ren om aucheani an kapas, ren om anneasochisi an kapas, iwe, me ikena Kot epwe tongeni esinna nge you're doing it the right way. Nge ika sipwe chok fang ren ach mochen pwarano, iwe me ikena Kot ese etiwa. Kot era nge ka fen angei fangom na. Ka fen chok angei fangom na non na fansoun nupwen ke fori non om pwarano. Ke mochen nge aramas repwe praise-inuk, repwe ingeituk. Iwe nupwen kopwe fori angangen fang, fakkun be careful nge kosap fall into ekka sokkun re Bible era ir hypocrites. Ir ekkoch aramas ir re chok mochen fori ar repwe pwapwano, itochuno ren ekkoch aramas. Nge kopwe fori in secret. Non me sani non ei fosun Merika, pwe era, when you give to the need, don't let your left hand know what your right hand is doing. Give your gifts in private, and your Father who sees everything will reward you. Mwareiti Kot. Era ika pwe sipwe give in private, iwe Semach ei Kot mi kuna met si fori ne monomon, i epwe pwan fang ngenikich reward, niffangan. Katon och, pwe era mi wor niffangen ach fangeno ngeni ekkoch. Do you see that? Sukino Paipen ngeni Proverbs non fosun Chuuk iwe, An Salomon Fos. An Salomon Fos. Chapter 11, verse 24 and 25. An Salomon Fos, chapter 11, verse 24, era, mi wor aramas ra fangafangoch, nge ra chok pisekisekino. Wow, do you see that? Era, mi wor aramas ra fangafangoch, nge ra chok pisekisekino. Mi pwan wor aramas ra fangafangangau, nge ra chok woungauano. So you see, when you give, ina fen pwan anen ach sipwe pisekisekino. Nupwen sipwe fang ngeni ekkan ir mi osupwang, Paipen a aiti ngenikich nge fen pwan ina anen ach sipwe tongeni fen pwan pisekisekino. Non fosun Merika era, give freely and become more wealthy. Wow, do you see that? Give freely and become more wealthy. Iwe era, be stingy and lose everything. Be stingy, lose everything. Ma met ren na, be stingy and lose. Iwe ina pwata, I encourage you, ika pun kopwe fang, do not give like the hypocrites do. Give ren ennetin unusan nenukom, kopwe fang ren ngeni ekkewe ir mi osupwang ren om anneasochisi kapasen Kot, ren om tongei Kot, ren weweiti nge ewe a kunokich ika urenikich nge sipwe pwan fori ei angangen fangeno. Iwe nupwen sipwe fori ena angangen fangeno, iwe era Kot epwe reward you, ika Kot epwe fang ngonuk. Nge tumunuochu, Tumunochu pokotefang ren chok om kopwe receive feioch. Ina ena mi mwan, ina ena Kot ese pwan sani, ina ena Kot esap etiwa ach angangen fang ren. Ika sipwe chok fang pun Kot epwe efeiochukich, iwe me ikenaia Kot mi pwan tongeni sinei nge you're doing it for the wrong reason. Ke fori ren chok om kopwe angei feioch, usun ke kamo om feioch. Nge esap ina usun. Ach fang ngeni ekkan mi osupwang, si fori pokiten ach anneasochisi kapasen Kot. Ach fang ngeni ekkan ir mi osupwang, si fori pokiten ach mochen nge Kot epwe, esap ina, si fang pokiten ach anneasochisi an Kot kapas. So we give because we obey God's word, and we give because we love God and we know that God loves us first. Nge sisap give ren ach mochen nge Kot epwe bless-inikich. If that's your motivation for giving, iwe Kot mi pwan esinna ena. Nge kopwe give in your heart, non om weweiti nge ngang mi tongei ai neighbor, pun God told me to love my neighbor. That's why I am giving. Iwe, I am giving because God word tell me to give. Ngang ua fang pun kapasen Kot a aiti ngeniei ngang upwe fang. Iwe ngang ua fori angangen fangeno ngeni ekkan mi osupwang, pun an Kot kapas a aiti ngeniei, iwe ua fori non obedience. Ika pwe ikkei wewen me popun si fori angangen fangeno, iwe Kot epwe esinna, Kot epwe pwan efeiochuk. Nge ika kopwe fori non ewe anen om mochen nge Kot epwe chok efeiochuk, iwe your motivation is wrong. Your heart is in the wrong place. Ke chok fori ena pun ke mochen kopwe receive blessing. Nge we're not giving to buy blessing. We're giving because we love God, we love our neighbors, and the word of God tells us to do it. Do you see the difference? Mwareiti Kot, eh? Iwe ina pun, when we give, we fakkun fori pokiten you aucheani an Kot kapas e aiti ngonuk. When you give, fakkun fori pokiten om anneasochisi kapasen Kot. When you give, because the word of God tells you to love your neighbors. Okay? Proverbs 11, verse 25, era, the generous will prosper. Those who refresh others will themselves be refreshed. Non fosun Chuuk, an Solomon fos, 11:25, era, emon aramas mi kichioch epwe pisekisekino. Wow. Do you see that? Emon aramas mi kichioch epwe pisekisekino. Nge emon mi anisi aramas, aramas repwe pwan anisi. Praise the Lord, eh? So you see, when we give out of the pure heart of loving our neighbors, nupwen sipwe fang ren ach tongei aramas pun Kot era sipwe tongei aramas. Nupwen sipwe fang ngeni ekkan ir mi osupwang pun kapasen Kot e aiti ngenikich nge sipwe fang ngeni ekkan ir mi osupwang. Iwe, Paipen e aiti ngenikich nge sipwe pisekisekino. Wow, do you see that? Sipwe anisi, sipwe aramas mi kichioch, iwe sipwe tongeni pisekisekino. Emon aramas ika emon mi anisi aramas, aramas repwe pwan anisi. Ena verse 24 era mi wor aramas ra fangafangoch, nge ra chok pisekisekino. So you see, when we give because we do it out of the heart of giving, we do it out of the heart of that God's word tells me to do it. Iwe mi wor reward, mi wor blessing. And the blessing comes from who? Pwisin Semach ei Kot. So if you want to be wealthy, if you want to have pisekisekin non ei fonufan, feiochun sipwe tongeni receive me non ei fonufan, the right way, iwe, the right way to receive pisekisek non ei fonufan, the right way to do it is by giving. Amwararen, eh? Kese pisekisekino ren om mecha ne omochu pisek, eh? Nge ke fen pisekisekino pun Kot e efeiochuk pokiten om anneasochisi an Kot kapas non om fangeno ngeni ekkoch. Iwe non om fori ei, you are destroying greed in your life. You see, greed is a sin. Ei manauen mecha, ei manauen self, mochen chok fan itach all the time. Nge Paipen mi aiti ngenikich nge sipwe pwan ekieki an ekkoch need. sipwe pwan anisi ekkewe ir mi osupwang. Iwe nupwen sipwe fori ei angangen fangeno, iwe feioch Kot epwe pwisin fang ngenikich automatically. Because we're doing it out of a heart that loves God, out of a heart that obeys God's word, out of a heart that wants to do right by God. Iwe nupwen sipwe fori ekkei, the blessing will come. The blessing will come from pwisin Semach ei Kot. Mwareiti Kot, eh? Praise the Lord. Praise the Lord. So, number one, when you give, don't do it where the people will praise you. Aramas repwe chok kunok, kosap fori ren chok an aramas repwe ingeituk. Nge sipwe fang pokiten ewe kuna Paipen mi aiti ngenikich nge sipwe fang. Iwe sisap chok fang pwe sipwe receive blessing from God. No, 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 no. If that's your motivation, Kot ina esap, ifa ewe, etiwa om na angangen fang. Nge kopwe fang ren om anneasochisi kapasen Kot, ren om tongei Kot, iwe pwan ren om tongei your neighbors, usun met Paipen mi aiti ngenikich. Iwe non ach fori ei, we destroy greed in our lives. Nge greed och mettoch, we should not want to do it. Esap nom non manauach, ei manauen meicha. When we do giving, we destroy greed non manauach. Iwe ina popun very, very, very helpful kapasen Kot mi aiti ngenikich. Nge when we give, we do it out of a kind and loving heart, anneasochisi kapasen Kot. Nge sisap fori non ach sipwe chok blow the trumpet an aramas repwe kunakich. Okay. If number one point mi fokkun, ifa ewe, weweoch ngenikich, please put it in the comments below. Amen. Ngang mi understand, so we can move on to the next point, which is prayer. Ika pun en mi catch-ini ochu ena number one giving, number one kapasen Kot, number one point. Ika mi fakkun weweoch, please let me know. Pun mi weweoch kapasen Kot, kapasen Kot mi efeiochuk, pwe sipwe tongeni pwan move on to the next point. And the next point will be prayer. The next point will be prayer. Non ei fansoun a fakkun patapat Merika. Ina pun sia chok mochen un kofi, nawonong non imw, sise mochen no angang, annea Paipen, iotek, iwe fen pwan share kapasen Kot. Praise the Lord, praise the Lord. Oh yes, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou ngenikemi meinisin chon pwan comment and apasa pwe mi fakkun weweoch ewe first point. Praise the Lord, praise the Lord. Okay, okay. Iwe, fakkun kinisou ngenikemi meinisin chon achocho ne fitikich non ei fansoun, sipwene move on to the next point. The next point, point number 2 is prayer in the same book. Same book. Yes, foruom kofi, foruom kofi, Brother Tim, Sister Nin, foruemi kofi me ai wesen pwichikar neniemi, I know it's very, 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 watte snow me ena epek. Iwe ina pun relax, fix yourself some coffee or some hot cocoa. Utiwi pwichikar, pwe iei sipwene fakkun tonong non ei number 2 point. Number 2 point, prayer. Okay, let's go. Open your Bibles again. Sia seni puken Proverbs, niwiniti puken New Testament, ren Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, iwe sipwene mweteri verse 5 and 6, 5 and 6. Are you ready? Okay. Sia anneani, ika mi wor noum Bible, follow along, ika ese wor noum, iwe seni koch. Verse 5 era, iwe, nupwen oupwe iotek, ousap fori usun ekkewe chon nikatuputup, ra efich ar repwe uta o iotek non ar kewe imwen fenikis pwan nepokukun ekkewe an pwe aramas repwe kuner. Ennet upwe urenikemi pwe ra fen wes ne angei niwinir. Wow. Verse 6 era, nge nupwen ami oupwe iotek, oupwe tonong non rumwemi, oupwe pungono asaman, o iotek ngeni sememi ousap kuna. Iwe, Sememi mi kuna minne oua fori ne monomon, epwe niwini ngenikemi. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Okay. So, first thing first, era, nupwen oupwe iotek. Ekkana kapas a aiti ngenikich nge prayer is very important. It's something that we must not skip out on. As a Christian, iwe prayer, sipwe fakkun achocho me fori. You see, the first one, the first point was giving. When we give, what do we destroy in our life? We destroy greed, major. But when we pray, number two, which is the number two point, when we pray, you know what we destroy in our life? We destroy manauen namanam tekia. We destroy manauen pride. You know why? Because when you don't pray, this is exactly what you're saying. God, I don't need you today. I think I can handle this on my own. I think I can do this on my own. Ina popun ngang use nuku upwe mo fen pwan iotek ikenai, pun I believe I can do it on my own. That's namanam tekia. See, when we do that, iwe, that's pride. Nge nupwen sipwe ne non nesosor, and the first thing we do is, God, thank you for this life you have given me today. Please help me throughout the day. Fang ngeniei ai wisdom, ai tufich ne fori met upwe fori ikenai. But without you, iwe, I'm going to fakkun turufetani chok non unusen ei ran ikenai. But when you wake up and look for God in prayer, in His Word, you know what you're saying? You're saying, God, I need you today. So that means that when you pray, you destroy manauen namanam tekia. When you pray, you are saying, God, I need you. Iwe manauen pride, me ewe manauen I can do it on my own, kemi tongeni kopwe destroy. When you put that into a habit, when you keep on praying, even throughout the day, you keep on praying and asking the Lord, Lord, I'm about to drive to this other shop or other state. I pray that you please guide me through it. Pun ngang usap pwan tonong non osukosuk. You are telling the Lord that I cannot do this without you. And so as a Christian, wesewesen ei manauen iotek, it's a must. If we're not doing it, we're very low on gas. Ina popun sipwe fakkun achocho ngeni ne manaueni ei manauen iotek. Because when we do it, we destroy what? We destroy pride in our lives. Ina popun fakkun achocho ne fori manauen iotek. Achocho ne manaueni manauen iotek. But ina met ena verse 6, ika chapter 6, verse 5 and 6 tell us. Era, iwe nupwen kopwe iotek, which means that it's something that we should do. Ese era, if you want to pray. Ese era, if you feel like praying. Ese era, when you have free time, you can pray. No, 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 no. Era, nupwen kopwe iotek. That's why we should pray. It's something that we should do it. You see, it's not like kopwe fen make time to pray. Nge kosap wait until you have time to pray. Does that make sense? Make time to pray, nge kosap fen wait until you have time to pray. Kopwe prioritize-ini. Kosap wewesin, well, I did all my work. I did all what I'm supposed to do at the house. I think now I can pray. No, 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 no. Make it, epwe fen first. Kopwe prioritize-ini, kopwe wesewesen kutta Kot, kopwe make sure kopwe kutta muun Kot first, and then everything else will come in afterwards. Okay? Praise the Lord. Anyway, era nupwen kopwe iotek, ousap fori usun ekkewe chon nikatuputup ra efich ar repwe uta o iotek non ar kewe imwen finikis pwan ukanapen ekkewe an pwe aramas repwe kuner. So, what it's saying here is when you pray, it's all about the position of our hearts. Sisap usun ekkana nikatuputup, ekkana chon nikatuputup, ekkana hypocrites non fosun Merika. Ir re chok fori an aramas repwe ingeitir. Okay? Sisap usun chok ewe aewin point. Aewin point about giving. Sisap chok pwarano ach angangen fang ngeni ekkan ir mi osupwang pwe aramas repwe ingeitikich. So it's the same thing with prayer. Sisap pwarano manauen ach iotek on the streets, nepekin an, ekis me ekis. Ach sipwe pwarano usun nge Sa kon met, fen pung ika. Nge when we do that, Kot mi pwan esinna manauen non inside of our hearts, why we do it. When we do it in that kind of, ifa ewe, way, Kot mi pwan tongeni esinna, iwe ese tongeni pwan ngonuk feiochun om na kuttai non iotek. So it's all about the position of the heart. When we pray, iwe sisap fori an aramas repwe ingeitikich, but we pray because God tell us to seek him in prayer. Verse 6, era, nge nupwen ami oupwe iotek, oupwe tonong non rumwemi, oupwe pungano asaman o iotek ngeni Sememi ousap kuna. So this tells us, you know how some people will say, ngang use chiwen fen mefi Kot non manauei. Use chiwen fen kuna Kot non manauei. Maybe they're not applying Matthew chapter 6, verse 6. Era kopwe tonong non ei rum, apungano ena asam nesoku rum, iwe a chok en, iwe Kot. Do you see that? A chok en, iwe Kot. Nupwen kopwe fori ena. Wow. Wow, met. When you go to a place, a secret place where it's just you and God, God is there with you. Does that not blow your mind? God is there with you. Pwata? Pun mi ina met ena scripture era, you're seeking God. Iwe nupwen kopwe kutta Kot ren unusan nenukom me ekiekum, iwe ka tonong non eu neni en chok. Ese wor pwan sokkun distraction epwe pwan tongeni distract-unuk. And you're in there, ren om kopwe kutta Kot non iotek. God is there with you. God is there with you. Even though you cannot see him physically, God is there with you in spirit because God is spirit. Iwe, nupwen me ka nom kana ia, a chok en iwe Kot and no other distraction. Ka me wesewesen poputa ne me kapas ngeni Kot. Talk to him like he's there, because the scripture said he is there. Nupwen ka apungano ena asam, iwe a chok fakkun en iwe Kot, iwe ka tongeni om kopwe fakkun receive seni Kot. When you pray and seek him in prayer, wes me iotek, anneani Bible, but pray again. And when you do this, ka tongeni receive pochokun seni ena ka kutta in the secret place. Do you see that? Let me give you one secret tip or one tip in prayer. If you run out of things to say, non om iotek, start praying the word of God. Start praying the word of God. Like, for example, let's see, Bible era, Ngun mi Fel a nonnom non kich. Well, you can pray that. Father, you said that your word said that your Holy Spirit lives in me. So right now I pray in Jesus' name, Holy Spirit, you live in me, lead me, guide me. Pun upwe tongeni sinei met upwe fori. Start praying the word of God. Because when you pray the word of God, man, when you pray the word of God, that's powerful. Because the word of God is already the will of God. Iwe Bible a aiti ngenikich nge Kot epwe fori netipan. Netipan epwe pwonueta usun chok non nang. Met Bible a apasa. Your will be done as it is in heaven. So his will is also all of this in the Bible. So when you pray his will, when you get to know his will, his word, iwe ka poputa ne iotek his will, that's powerful prayers. So that's just one encouragement for you. If you ever run out of things to say, just open your Bible, read it, and those words that stand out in the Word of Bible, start praying those words. Start praying those word of God. Iwe those word of God mi tongeni ar repwe come to light in your life. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, so, mwareiti Kot. Number one point was to give. To give. Number two point was to pray. And the number three is fasting. Yeah. Number one point, give, when we give, what do we destroy in our life? We destroy greed, meicha. When we pray, what do we destroy in our life? We destroy napanap tekia, pride. Pun ika sia pwarano me Kot, I cannot do this without you today. I need you. You seek him in prayer. Nge ika pwe kese seek him in prayer the first thing in the morning and the whole day, iwe nge ka era, Kot, I can do this on my own. That's napanap tekia thinking. That's napanap tekia foffor. So when we pray, we are destroying pride in our life. And when we fast, when we fast, we destroy manauen, we destroy manauen futuk. When we fast, we destroy manauen futuk non manauach. Are you guys still strong to go on the third point? Please let me know. Ika pwe ami mi chuen engage, o mi chuen mochen sipwe go through the third point, we can go through it now. I thought that I was only gonna go through number one point today, but it looks like we actually have time. We are only 48 minutes in. Praise the Lord. Anyway, number one, giving. Number two, praying. And we can, if you guys are strong, we can go through number three right now, which is fasting. Echikifen. Amen, amen. Okay, okay. Praise the Lord. Kinisou, kinisou ren netipemi. You know, I like that. I like that kind of heart mi wesen netipen mochen kutta ika rongorong kapasen Kot, ese wor bored ren. Okay. Okay, let's do it. Let's go through fasting, yeah. This could be a long one, or depending on how I do it. Let's go through fasting. So number one, giving, we destroy greed. Number two, prayer, we destroy napanap tekia non manauach. And number three, fasting, ika echikifen, ika echikipin, we destroy manauen futuk. Oh, we destroy manauen futuk non manauach. You see, the Bible says, nge ika sipwe apwonueta ewe tipen futuk nesoponon met, esap mano. Nge ika sipwe apwonueta ewe tipen Ngun mi Fel non manauach, iwe era nesoponon kinamwe. Iwe sipwe anneani pwe sisap chok quote-ini. Romans chapter 8, verse 6, era, are sia nonnom fan nemenien futuk nesoponon mano, nge are sia nonnom fan nemenien Ngun mi Fel nesoponon manau me kinamwe. Praise the Lord. So you see, when we fast, what we're destroying non manauach iwe ei manauen futuk. Iwe ei manauen futuk iwe mi chommong, chommong sokkun angangen tipis mi tongeni come from ei manauen futuk. So when we say futuk, it's just one word, nge mi chommong angangen tipisin futuk. You know, if we're gonna try go through some. Yeah, we're gonna try go through some. When we do fasting, echikifen, we destroy manauen futuk non manauach, which manauen futuk mi lead to death, ika lead to mano esemuch. Nge manauen ewe Ngun, iwe manau esemuch me kinamwe. Iwe ese mochen epwe receive manau me kinamwe. Esap kich meinisin kich mi mochen manau me kinamwe. Iwe, we do that. When we fast, this is what we destroy. Manauen futuk. When we fast, ika echikifen, ika echikipin, this is what we're doing. We're disconnecting seni pwapwan fonufan. We're disconnecting ourselves seni pisekisekin mochenian ei fonufan me mochenian ewe futuk. Nge we are connecting to God. Do you see that? When we fast, we disconnect seni fonufan, we disconnect seni mochenian futukach, seni ach, the pleasures of our flesh, nge we connect to God through fasting. Now, let me just tell you this. Fasting is a very, very beautiful thing Kot e fori fan iten kich aramas. Many people have no problem giving. Many people have no problem praying. But when it comes to fasting, iwe we have a problem with it. Nge Paipen mi pwan aiti ngenikich nge it's something that we need to do as a Christian, as emon souneng. Now check this out. Christ, iei sia kan souneng era. Ika Jises Kraist epwe papatais, iwe pwata kich sisap pwan papatais? Well, pwata Jises Kraist epwe fast, nge kich sipwe pwan era nge, oh, I don't need fasting. Do you see that? Pwata ach ewe Samon Jises Kraist epwe pwan fori ewe angangen echikifen, iwe nge kich chon tapweno mwirin, why should we not do that as well? You get it? Fasting is something that is very beautiful to the body because it heals the body physically. Physically, the body gets healing when we do the work of fasting. If you think about it, just think about it. A lot of this sickness today we receive ren inisich, where we receive it by eating whatever. Si semwen, inisich e fen pwan semwen ren sokkopaten mongo si mongo. Iwe, when we fast, one of the benefits of fasting to the physical body is e fen anisi, e heal our body. So think about it. Ikenai, if you do a little research on fasting, even the people that do not believe in Jesus, even the people that do not believe in God are practicing fasting because they like the physical benefit to their body. And the physical benefits are really, really good. Mi healthy ach ei body ren ach fast pwe usun nge mi atoua sokkopaten masouen non nukach, iwe usun nge mi restart fresh again. Iwe mi wor something that happen with our cells when we do it. Iwe ika chommong aramas ikenai, they don't do fasting because they ika souneng fen. But most of these people that are not Christians, that I read about their stuff, they're not Christians. Nge they're practicing fasting. Why? Because they know the benefit to the physical body. Iwe, just think about this, as a Christian. Ika pwe en emon souneng, iwe sipwe pwan fori met Jises Kraist e fori. Kraist, me iei sia kan souneng era. Pwata iei, pwata sisap papatais? Nge Jises Kraist e papatais, iwe we should also papatais. Ask yourself that with fasting. Pwata sisap pwan fasting, nge ach Samon Jises Kraist mi pwan fasting? You get it? And not only do we starve ourselves to death, that's not the purpose of fasting. We fast because we disconnect from the world and we connect with God. We fast because we disconnect from the pleasures of our flesh and we connect with God through prayer and fasting. When we fast, when we disconnect from osukosuken ach angang and we connect with God only. Let me give you an example. Prayer plus fasting equal more time with God. Prayer plus fasting equals to more time spent with Jesus. And let me give you an example of that. For example, wake up in the morning. If you decided to fast Monday, okay, you wake up in the morning and then usually you fix yourself a cup of coffee and then you eat breakfast and then you go to work, if that's how your schedule is. If you're praying and fasting, non ena ran, iwe instead of fixing coffee, instead of fixing something to eat, instead of eating something for the physical body, you are praying and you are fasting, you are seeking the Lord. So that alone tells you, you know, when you fast, you are spending more time with God than any other time om nonnom won ei fonufan. When we fast, we are spending more time with God than any other time non ei fonufan. Ina pun, just think about that, eh? Yeah, come lunchtime, instead of feeding the flesh, you are feeding what? Your inner man, your spirit, your ngunum, manauen ngunum, manauen om souneng. How do you do that? You open the Word of God. You seek the Word. You seek God through His Word. You seek God through prayer. You replace feeding the flesh. You replace feeding the mon, our craving, met ra kan ien mon iti. You replace that with seeking God and seeking the Lord through prayer, ekiek won kapasen Kot, anneani kapasen Kot. See, when you replace those things with fasting and prayer, That equals to more time spent with Jesus. And I have to tell you, when you spend more time with Jesus, manauen souneng mi tongeni an epwe fakkun pochokun. Ina pwata I said this at the beginning of the video. I said, nge ika kopwe fori ekkei unungat mettoch, iwe manauen souneng non ewe 2023, ita nom kania, nge ke fori ekkei unungat mettoch, iwe manauen souneng non ei 2024, ina epwe wesewesen ienita. Ina epwe wesewesen ienita. Why? Because you're spending more time with the Lord. Why? Because when you give, you destroy greed. When you pray, you destroy namanam tekia. When you give, you destroy manauen futuk. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Okay. Ewe, ikifa kana manauen futuk? Kapas eis. Ikifa kana manauen futuk you destroy when you fast? Sukino Paipen ngeni Kaletia. Kaletia sopun 5. Kaletia sopun 5, wokisin 22. Iei met a apasa. Era iei ekkewe, esap 22, omusano wokisin 19. Era iwe, a pwa ekkewe angangen futuk. See, when you fast, you are destroying ekkei manauen futuk. A pwa ekkewe angangen futuk: nisou, nimengau, mocheisou, fen ngeni anumwan, angangen rong, oput fengen me fiu fengen, koum fengen, song, apangau, tipefesen, mwichaiei, nonongo, unupuch, mongomong, mongomong. You see, when you fast, you're destroying mongomong too. And mongomong is, you know, you can check that, you eat whatever you like, your favorite food, even though you're full, it was a sin. But mongo chok pokiten me ka wesewesen, that's your favorite food. So when you fast, everybody okufu manauen futuk, and mongomong is, of course, part of manauen futuk. Iwe, well, where was I? Where was I? Sorry. Nonowo, unupuch, mongomong, me sokkun foffor mi wewe ngeni ekkei. Upwe apasa sefani ngenikemi ei, met ua fen urenikemi me mwan. Chokkewe mi fori ekkei sokkun foffor resap tongeni muni muun Kot. Praise the Lord. So you see, when we fast, we are destroying ei manauen futuk. Iwe ikkena kana manauen futuk keran wes me anneanir. Iwe nge, when we fast, we destroy manauen futuk. Manauen futuk nesoponon mano. Mano fochofoch. Nge nupwen sipwe fori ewe manauen tapweno mwirin ach Samon Jises, the Spirit, iwe are nesoponon sipwe receive manau esemuch me kinamwe, Romans chapter 8. Ita ion epwe mochen epwe angei manau esemuch? Ese wor, meinisin kich si mochen sipwe angei manau esemuch me kinamwe a feito seni ewe Ngunun Kot according to Romans chapter 8. Iwe nge, what must we do? Practice ekkei unungat mettoch. Because when you fast, you are disconnecting from the world and you're connecting to God. When you fast, you are disconnecting from the pleasures of this world, from the things en mi mochen sani, en mi mochen kopwe spend time doing. When you fast, you disconnect from those things. Iwe ka poputa ne connect yourself to God. Mwareiti Kot, ina feiochun fasting. It's more time spent with God. Iwe at the same time, there is physical health, physical benefit kich mi receive seni ach fasting. Just think about that. A lot of our sickness today that our body receive comes from eating too much. Mongo too much suke, me suke. Mongo too much meat, sokkun meat mi nimengau ngeni inisich, semwen. Ina pwata most of the things that we receive today na semwen inisich, iwe ra feito seni ach fen uwounong non inisich, mongo me un. Nge ika si practice fasting, iwe the benefit of fasting mi fen pwan heal our body. Heal our body. Iwe mi wor emon mwan, I forgot his name. I, I think he's like the president of UFC. Iwe, e kan soun oput ekkewe UFC Christian fighters. Mi kan wor ekkewe UFC fighters ir souneng. Iwe re kan, ifa iwe, re kan win, iwe ra kan apasa iten Jises, I just wanna thank my Lord and Savior Jesus. Iwe ena UFC president e kan soun era, oupwe pwan mwo ne, pwe esap emon souneng, oupwe pwan mwo ne win, iwe oua pwan apasa ami kinisou ngeni ami na Samon Jises. Oupwe chok win, apasa ami kinisou, a wes. Leave your Jesus at home. Iwe nge ena mwan a find out the benefit of fasting. A find out the benefit of fasting. Iwe iei a poputa ne practice fasting. So, i esap emon souneng, nge a sinei the benefit of fasting to the body. Ei inis, iwe ina pwata a poputa ne practice. Nge imagine kich souneng. Imagine kich souneng. Ika sipwe apwonueta met en Jises Kraist era, sipwe pwan fofori fasting, pwe era when you fast, ese era if you feel like fasting, ese era if you want to fast, nge era when you, wewen nge sipwe pwan fofori. Ika pwe sipwe practice-ini ei manauen fasting in our lives, in our daily lives, iteitan ier, iwe ach ei body mi pwan receive healing. Healing. And it's not healing from our own doing, but it's healing from an Kot kapas e aiti ngenikich sipwe pwan fofori. Inisich mi pwan pochokun. Ika met? Wow, praise the Lord. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe ina popun ua apasa ne poputan ach ei broadcast ika ach ei chiechi fengen iwe era nge, if you do these three things in your life, if you've never done it, non ewe 2023 or 2022. Nge if you start practicing ne fori non ei minafon ier, 2024, iwe manauom souneng, mi tongeni sesen chakona. And it's not because of your own doing, but it's because of the word of God. It's because of the mercy and grace of God. It's because of God's word mi asarama ngenikich ach sipwe tongeni pwan fori ekkei mettoch pun mi pwisin benefit ngeni inisich. Katon. Katon chok era. Wait. We're still in book of Galatia with Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Ren na fasting, eh? Are iwe nupwen ami oupwe echikifen, oupwe, pwe ekkewe aramas resap sinei pwe oua echikifen, nge Sememi we ousap kuna i epwe sinei, iwe Sememi mi kuna minne oua fori ne monomon epwe niwini ngenikemi. When we fast, iwe mi pwan same thing. Sisap pwan pwarano nge kich mi fast usun met ewe first one ren giving, sisap pwarano ach fang ngeni mi osupwang, sisap pwarano ach iotek won an, sisap pwan pwarano ach fasting ngeni pwan chiechiach nge sipwe pwan do it in secret, iwe era Kot epwe pwan niffang ngenikich niwinin. So you see, meinisin ekkei unungat mettoch nupwen sipwe fori, they all have the same rule. They all have the same rule. The rule is kosap eingeing won, kosap pwarano ewe sin, pwarano on the streets, kosap announce-ini, kosap blow the trumpet. Look at me, I'm so weak. Look at my face, I'm so weak because I'm fasting right now. No. Kopwe fast nge kopwe era kopwe epiti won mesom. Pun esap pwe nge ka pwakapwak fori ena fasting. Era nge nupwen ami oupwe echikifen, oupwe epiti won, epiti mokuremi o ores won mesemi. Eri kich sipwe fori ena pun sisap pwarano, sipwe fori in secret, usun chok ach giving me ach prayer. Ir unungat, ekkei unungat mettoch, they all have the same rule. It's all about the heart. Don't show it off. Do it in secret. Iwe ewe Kot mi kuna ami fori non monomon, i epwe fang ngenikemi feiochun. Feiochun. See, there is feiochun ach fori ekkei unungat mettoch. Iwe nge kosap chok fori pwe kopwe angei ena feioch, nge kopwe fori ekkei unungat mettoch pokiten om anneasochisi kapasen Kot, pokiten om tongei Kot, iwe ka fori ren om anneasochisi me tongei Kot, Kot epwe esinna, iwe Kot epwe efeiochu om na angangen fang, om na angangen iotek, om na angangen echikifen. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. A met ua ren, amwararen kapasen Kot ikenai ngenikich. Oh man, it's 1 hour already. Sorry, it's already past 1 hour. I try not to go past 1 hour pwe ousap chipwang, me ika ami mi fakkun on fire to listen, iwe praise the Lord. Mwareiti Kot. Ai nuku epwe ne wor pwan, ika met. Ngang mi tongeni me pwan receive ekkoch kapas eis, ika mi wor ekkoch ami kapas eis, kich mi tongeni pwan achocho ngeni ach sipwe answer-ni ika kich mi tufichin answer-ni. Nge before ekkana kapas eis iwe, I just wanna leave you guys with this. Mi wor ei fansoun, use sinei ika ekkewe Pharisee ika Sadducees re to ren Jises iwe ra ureni Jises ika pwata noum kana disciples, noum kana chon kuno ika noum kana chon kaeo rese pwan echikifen, pwata rese pwan ekichikifen. Iwe iei met Jises Kraist a urenir, a ura, pwata upwe echikifen nge ngang mi nonnom rer? Ika use chiwen nonnom rer. I'm just trying to, you know, tell the general story. I'm not really quoting word by word. Nge Jises, iei met Jises Kraist a ura, Jises Kraist a ura, resap echikifen iei pwe ngang mi nom rer iei. Nge ika ua no senir, iwe ina atun repwe keran echikifen. Do you see that? Jesus Christ said that to the people who question whether nour kewe chon kaeo rese pwan ekichikifen. Iwe ina met Jises a ura. Right now, they don't have to because I'm with them. But when I go, when I go, nupwen epwe mano, mwirin unungat ran epwe manausefan, iwe a niwinsefaniti ewe Kot Sam, iwe, are non na atun ra tongeni ar repwe fas. Iwe nupwen repwe fas, what are they doing? They're spending time with Jesus, usun ita nge Jesus was still with them in the physical form. But when you fast, you're with Jesus in the spirit. You pray and you give. When we fast, we're not just fasting to try to be skinny or try to be healthy. We fast because His word tells us to do it. And when we do it, Kot mi pwan efeiochukich ren ach anneasochis me fori. Praise the Lord. Okay. Iwe, me sipwe angei ekkoch kapas eis, ika mi wor ekkoch kapas eis, mi pwan auchea ach sipwe iotek non ei fansoun, Kot epwe efeiochu an kapas ngenikich, sipwe tongeni pwan receive-ini feiochun Kot epwe anisikich ren Ngunun ewe mi pin ach sipwe chechemeni ekkei kapas. Father, we pray in Jesus' name, kose mochen kopwe anisikem meinisin. Pun ei manauen fangeno, ei manauen iotek, me ei manauen echikifen epwe part of our lives non ei ier mi fo, 2024. Pun manauen am souneng epwe fakkun pochokun seni ewe ier 2023. Ngang ua iotek, Lord, kose mochen fang ngenikem am pochokun, fang ngenikem am na desire to do them. Give us that joy to do your word. Give us that desire to give, that desire to seek you in prayer, that desire to fast. Pwe aipwe tongeni pwan kuna feiochun om kapas ngenikem. Mwareituk ai Kot. Help us to do these things out of a heart that obeys your word and love you and love our neighbors. And then we will receive the blessing that comes from you. Help us not to just do it to receive blessing, but help us to do it because we love you and we read and understand your word. Mwareituk ai Kot, may you bless us with this word by the work of your Holy Spirit. Seni ikenai tori feinfeino chok. In Jesus' mighty name, in Jesus' wonderful name, I pray. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Okay, yeah. Ika mi wor ami kapas eis, epwe ne iei fansoun epwe wor ami kana kapas eis, sipwe mei pwan me kana achocho ngeni and answer them if we can. Epwe wor, ifa ewe? Epwe wor soposoponon ach ei broadcast, ina sipwe, ika me Kot e fang manau pochokun non ekkan ran sipwe pwan tonong non, iwe we can continue this subject, pwe mi chiwen wor watte in my notes that I wrote down faniten the benefit of prayer and fasting. sise chuen wor ach fansoun to get into it, pun a kon pwattam ach ei live, nge a fen past 1 hour. Nge we can try do it again, if ika Kot e fang manau pochokun, we can try do it maybe next week. Ika whenever we have time, sipwe tongeni tota sefani iwe sia pwan fori part 2 ach ei live today. An epwe tongeni pwan anisi, there's still a lot of more I need to cover for prayer and fasting. Anyway, if you have questions right now, you can send them in the comments. I can try read them. Nge ekkana questions, epwe fakkun fan iten ekkei three points, okay? Please don't put in questions mi faiwe no seni ach ei, man, epwe chok within our topic today. Also, please, can you, if this word bless you today, share it. Share it on your Facebook, share it in Messenger, send it to your friends, your family. Ar epwe tongeni pwan bless them. Please do me that favor. If this word of God may bless you today, help me preach the word by sharing it to your Facebook or in Messenger to your families and friends, pwe repwe tongeni pwan receive feiochun kapasen Kot ikenai. Praise the Lord. Thank you everyone for watching today. Fakkun mwareiti Kot ren emon me emon. If you don't have a question, you can just put down in the comments below where you're watching from. Nge ika mi wor om question, iwe please put it down in the comments. We will try to go over it. Nge ika, if you have question concerning our topic, nge ika mi fakkun wewe och ngonuk, iwe praise the Lord. You don't have to have a question if you don't have one. Father in heaven, I pray fan iten sachung Ruben, whatever aninnis non iotek mi need non ei fansoun. Aua iotek kose mochen kopwe anisi, fang ngeni an tufich me an tongeni. Napanapan Kot, ua iotek ren saramen om kapas epwe nonnom ngeni seni ikenai tori feinfeino. Amen. Thank you, Lord. Kinisou, Brother Tim, ua fakkun weweiti usun ekkei three point. Praise the Lord, Brother Tim. Kinisou ren om nonnom pwan fitikich. Fredly, Freddy. Hey, all right, brother. Please just write your question. I will take about 3 minutes. Ika pwe use kuna good question mi pwan murinno ngeni ei fansoun, iwe I'm going to log off. Nge kinisou ngenikemi ren ami fitikich. Kapasen Kot. Praise the Lord, praise the Lord. Ese wor ai kapas eis, nge upwe chok kan tingor. Okay. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Pwipwi, kopwe ureniei ika met nesor epwe fis. This is Isaac, Ephraim Isaac. I don't know. What do you mean? What do you mean by ureniei met epwe fis nesor? Nesor Sunday, Merika. If me ken nom Merika, iwe nesor Sunday. Nge I don't know what you mean. Omusano ai tipis, sipwe kan tingor aninnis non iotek. Iwe sipwe iotek fan iten ekkei meinisin prayer request. Semei Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren meinisin chon fiti ach ei live broadcast non ei fansoun. Ngang ua iotek fan iten ekkei prayer request mi tonong won Disciples Live. Ion mi wor ar prayer request fan iten inis mi apwangapwang, I pray, Lord, that your healing in Jesus' name. By his stripes we are healed. I pray kose mochen repwe receive-ini pochokun senuk. I also pray, Lord, that they understand what fear of the Lord means. To fear you, Lord, your word has showed us. Nge nupwen sipwe nuokus Kot non manauach, iwe mi anisi inisich, are esap semwen, iwe mi pwan fang ngenikich pochokun non chun inisich. Father, I pray that this word repwe pwan tongeni weweiti non manauer and practice fear you, repwe tongeni pwan receive ekkei sokkun healing mi feito senuk. In Jesus' name I pray. Mwareiti pwe Kot, ua iotek fan iter meinisin mi apwangapwang manauen ar souneng. Aua ita ekkei kapasen Kot mi share won ei disciples page epwe fang ngenir ar pochokun non ei minafon ier. Repwe pochokun seni non ewe ier re sitou seni. In Jesus' mighty name sia iotek. Thank you, Lord. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Sara ia tipis sipwe kan tungor anisi non iotek fan iten ei semwen. Yes, yeah, just pray for that. Rita, Senelin Rita, may the Lord bless you and heal you in Jesus' name. Upwe pwan encourage-ini kemi meinisin ekkana ami mi semwen non inis, nge mi mochen oupwe receive pochokun non inis nge oupwe tungor ika kutta aramas ir mi tongeni iotek fan itemi. Ai upwe pwan encourage-ini kemi nge you can go straight to God in Jesus' name. You don't have to depend on ewer me chon angang ngeni Kot ir mi tongeni pwan iotek fan itom. But if they are not available, iwe ngang upwe encourage you, go straight to God. Go straight to God. He's the healer. He's the savior. He's the deliverer. I mi tongeni an epwe anisuk. I mi tongeni an epwe, ina pwata e fang Jises. Aramas, Bible era, no one goes to the Father except through Jesus Christ. Iwe ina pwata when you pray, you, nge keni emon epwe iotek wom nge they're not available, go straight to God in Jesus' name. Pwe there is no other way sipwe tongeni tori ewe Sam me nukun ewe Nau. The Bible says, I am the way, the truth, and the life. So go straight to God in prayer. Fan iten om na osukosuk. Kosap chok depend won aramas. Pwe when you depend won aramas, iwe usun ita nge ka fen etekiata aramas nge ewe ke mi tongeni go straight to, kese fen chiwen go straight to pokiten om mochen emon aramas epwe iotek fan itom. But you can go straight to the Lord in prayer in Jesus' name. Mwareiti Kot. But yeah, I just prayed. I just prayed for you too. Ami meinisin ekkana chon tungor non iotek. And I pray that the Lord will have mercy on you. Fang ngonuk om pochokun, fang ngeni inisom healing me deliverance if you need to. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou, kinisou. Iwe, ai nuku ese wor kapas eis, pwe iei use kuna ekkei, ngang mi sosap ne scroll ne katon ekkei kapas eis non ei verge. I don't see any. Sise ika it's slow to your laptop too. Ekkana om mangono, ua mi tongeni me rewind. When I end this live, ua mi tongeni upwe rewind ngeni ei live ua katon. Iwe, omusano ese kuna ekkana kapas eis, sise sinei ika a kon chommong comments, ina pun use tongeni chiwen kuna ekkana ra fen nuta asan. I'm sorry for that. Nge ika pwe next time sia pwan chufengen, I will announce it ren ena next time for the same subject, because prayer and fasting mi wesewesen chommong masouan we need to cover. And we can do that the next time sipwe chufengen. I will announce it if it's tomorrow. If we don't have church because of the weather, tomorrow, I can do this tomorrow. If we have, iwe usap tongeni live tomorrow. If we don't, iwe I pray that the Lord will also give me time ach sipwe tongeni pwan continue on this subject. But for now, mwareiti Kot, may the Lord bless you and guide you seni ikenai tori feinfeino. Feiochun an Kot kapas epwe saram ngonuk, epwe anisuk. Praise the Lord. Kinisou ngenikemi meinisin. Thank you, Sachung Ruben, pwan tori ami meinisin chon achocho ne fitikich. So, pwan chu meinisin ami. Bye, brother Tim.